Саянга Олимпиадаға көңіл тустуға Виктор Лебедев қыттарын туғынан сонуну үгіз кеген бұ күндерге кетен көрер. Официальный бұғары тақсын енене арас етінері тарғанар. Беге телеканал бұдығар Республика спорт министрі Михаил Гуляев телефонынан бұ күрдік етінерін орды. Юрий инженері 12 час разницалақ. Күніш көрілдер болна келінерге. Беге білемер өтінен күйім болна де. Юлиев олимпийске он нюға астрониятын незаконна еден тағаттылар. Иките нақастанматтен. Иск бетер бітін барытын сөвілестілер. Онна мок хүйбеті дүс, отын хүйбеті дүс, онығыр тағар бітірі сейнеті көтілділер. Бұл болланы Юлиев кенек кетінші 13 сылға нақастанматы. Кем кені болы кетін жалта болла, олимпиені бұдан нағы оғыдағын әжелеті болла. Оның болла ана қасым ғаңылы білдіға.